Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ, Caˬ Buiˉ meh ve yoˬ. Nawˉ hkehˉ oˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ awˬ hk'e suh yaˇ oˬ ve, suhˍ nyi suhˍ haˉ suh yaˇ oˬ ve k'awꞈ teꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'a juˬ jaweh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ kaꞈ bon aꞈ hk'e ceh maˇ cuˇ caˇ maˇ te. Shu awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh a ciˉ hehꞈ hkehˉ shaˉ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Maˇ na gaˇ ve yoˬ. Shu hk'e k'oˆ a k'o ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve hk'e k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ maw ha laˇ ve pa taw, ngaˬ kaꞈ maˇ chehˇ a gaˇ-oˬ. Ngaˬ kaꞈ ha leh bon hkawˇ maˍ k'ai gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a shaꞈ awˬ mawˇ la peuˬ hkawꞈ chi hkawꞈ hk'awꞈ gaˬ ve, G'uiˬsha loˍ cawˇ k'o teˇ kaˬ le le k'ai tuˬ dawˇ cheˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ k'o, ha lehˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ ve chaw bon uiˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ to awˬ lawn a ciˉ k'oˆ laˇ shaˍ. Ngaˬ naˬ ve, naˬ leh awˬ choˬ aˉ hk'awꞈ kaꞈ maˇ nawˇ daꞈ ve k'ai leh mawˇ chi dawˇ naˆ tsuhˇ yaˬ gaˬ leh, maˇ nawˇ, mvuhˇ kaꞈ gaˬ ve chaw, maˇ nawˇ leh mvuhˇ kaꞈ nyi haˉ zuhꞈ tcuhˉ la, mvuhˇ kaꞈ nyi haˉ zuhꞈ tcuhˉ leh, mvuhˇ baˬ ngiˇ awˬ k'awꞈ k'ai ve, mvuhˇ k'awꞈ k'ai ve ngaˬ choˬ kaꞈ zuhꞈ aˉ tiˉ nawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ k'awꞈ k'ai leh ngaˬ nawˇ htaˇ ve awˬ suhˍ nyi gaˬ ve k'o kaꞈ ngaˬ maˇ nawˇ. Suhˍ nyi gaˬ leh, ngaˬ laˬ leh bon lawˬ laˇ leh k'awꞈ nawˇ la ve. K'awꞈ nawˇ la leh, oˇ ngaˬ zuhꞈ htaˇ ve oˇ ve chaw ngaˬ maˇ nawˇ htaˇ ve awˬ, ngaˬ hk'e te zuhꞈ leh naˬ ve k'oˆ piˇ leh, saˍ laˍ teˇ g'aˇ laˬ leh ngaˬ g'awˆ laˇ k'oˆ laˇ shaˍ. G'awˆ laˇ ve nawˬ maw te k'oˆ leh, ngaˬ naˬ ve k'oˆ piˇ leh, yawˇ g'awˆ laˇ ve chaw lehˬ k'ai k'o, Eˇliˇyaꞈ, Eˇliˇyaꞈ oˇ ve g'awˆ laˇ leh lehˬ k'ai leh ngaˬ to chi hk'a pehˍ lehˬ laˇ ve. Oˇ htaˇ te leh ngaˬ maˇ nawˇ ve law. Hk'e te suh ve law. Te yawˇ laˬ leh naꞈ uˉ te laˇ ve a, nawˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ laˇ k'o, a naˬ leh, cuˬ naˆ tsuhˇ la k'oˆ piˇ leh, yawˇ laꞈ sheh caˉ la hk'e k'o, laꞈ sheh caˉ la leh, awˬ to kaꞈ ngaˬ hkui dawꞈ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ to chaw lehˬ ve, k'o mehˆ k'o naˬ, naˬ ve nawˇ, nawˇ daꞈ mawˇ nawˇ daꞈ hk'e k'ai law. Oˇ g'a la leh aˉ boꞈ htiˇ aˉ hk'e naˬ gawˬ lehˬ leh, teˇ pawˆ lehˬ na laˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aw chehˇ le k'oˆ leh ngaˬ nawˉ hkehˉ chehˇ ve k'oˆ piˇ. Nawˉ hkehˉ chehˇ ve meh bon yehˬ k'awꞈ nyiˇ maˬ cawˬ le k'oˆ laˇ k'o, 10 maˬ cawˬ ve k'oˆ piˇ. 10 maˬ ve chaw saˍ laˍ shiˍ a laˇ nawˬ k'a peuˬ. Shiˍ a k'oˆ piˇ leh, kuˬ g'a nyi hk'e k'oˆ k'o, ngaˬ saˍ laˍ teˇ maˬ le le aꞈ kuˬ g'a nyi ve a. Yawˇ aꞈ kuˬ g'a k'o, a shu yawˇ bon yehˬ chi ngaˬ g'uˇ suhˍ choˬ kaꞈ tawˆ la k'o, hk'e k'o saˍ laˍ choˬ kaꞈ tawˆ la. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kuˬ g'a nyi tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ coˇ awˬ nyiˇ bon yehˬ cawˬ maˇ tawˆ la ve a. Saˍ Yaˍkoˆ leh saˍ yaˇ ngeuˍ leh nawˬ, saˍ ma iˍ paˉ leh oˇ nawˬ hk'e leh oˇ ve kaꞈ maˇ tawˆ la. Awˬ bon yehˬ maˇ tawˆ la. Kuˬ g'a ve, awˬ kaꞈ nuˇ tawˆ la leh, oˇ te la. Hk'e te ngaˬ kaꞈ ngaˬ shaˍ chaꞈ na piˇ, nawˬ kuˬ leh a ma te k'oˆ piˇ leh, oˇ htaˇ 2000 hk'awꞈ taˍ leh cuˬ paˇ awˬ tcuhˇ yaˇ pa oˬ ve, oˇ ve hto piˇ a tehꞈ te k'oˆ laˇ k'o, 2000 hk'awꞈ ve awˬ yaˇ pa ve a mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ pa, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ pa ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ yaˇ oˇ ve chaw, chaw yaˇ chaw, Yeˍsuˆ yaꞈ a tuˬ ve maw jaˇ teˇ k'oˆ chehˇ ceh. Oˇ liꞈ hpu aꞈ nyi a nyi k'o, 2 Peˍtruˆ liꞈ 2, kaꞈ naˉ 8 leh 9 maˬ oˇ kaꞈ nyi a nyi. G'uiˬsha awˬ hk'e 1000 hk'awꞈ yaꞈ teˇ nyi, teˇ nyi ve awˬ hk'aw 1000 hk'awꞈ te puiˉ a ve, oˇ hk'e hto piˇ a te leh k'oˆ laˇ. Tcuhˇ yaˇ, k'o chi beuꞈ tcuhˇ yaˇ pa peuˬ mehˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ ha hpu Yeˍsuˆ a shu yawˇ kanˉ yawˇ pehˬ daꞈ peuˬ hk'e k'oˆ laˇ. Hk'e te leh ngaˬ a ma kanˉ le k'oˆ piˇ, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ nyi saˍ laˍ saˍ maˇ teˇ hpaˍ hkui kuˬ la ve ceˇ mawˇ. K'o yawˇ awˬ yaˇ pehˬ daꞈ leh a shu yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o kanˉ maˇ cawˬ chi beuꞈ kanˉ peuˬ leh g'aˇ jehˇ-oˬ, cuˇ nyi k'oˆ laˇ. Cuˇ hk'e oˇ yawˇ mehˆ shiˍ mehˆ hpaˆ mawˬ jaw leh iˉ kaˆ hk'a tuˬ ve chi beuꞈ la ve chaw, cuˇ yawˇ geh teˇ chehˇ a hk'a peuˬ. Yawˇ geh chehˇ leh liꞈ guiˇ chehˇ. K'o chi awˬ ha hpu leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ pawˇ daꞈ-oˬ chi beuꞈ. Pawˇ daꞈ leh kanˉ teˇ geh te ve. Kanˉ teˇ geh te chehˇ ve chaw, hk'aw lawˉ k'oˍ teˇ maˬ teh leh oˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ a naˬ hkuiˬ yuˬ la leh oˇ k'ai ve chaw maˇ mvuhˇ jaw. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'o liꞈ k'uˉ hkaˇ ve leh naꞈ mvuhˇ taˍ yuˬ e k'ai. Oˇ awˬ ha hpu k'o, maˇ maˇ naˬ yuˬ k'ai, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ca gaˇ ve. Chaw yaˇ chi a, ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve bon lawˬ ve chi a, nuˇ kaꞈ ceh gaˬ ve law k'o, awˬ ha hpu leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ pawˇ daꞈ kuiˬ k'o, nuˇ kaꞈ gaˬ k'o oˇ yawˇ ca gaˇ ve oˇ ve, oˇ ve law k'o, yawˇ kanˉ maˇ taˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'e te leh awˬ na nyi a ve awˬ chaw G'uiˬsha mui kuiˬ ve k'oˆ leh, mui hk'awˇ shiˉ g'uiˇ e te leh tuˉ kaꞈ, chi kaꞈ teˇ moˍ shawˍ ve awˬ k'oˆ laˇ, yawˇ k'o te leh teˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ maˇ mawˬ. Hk'e te leh awˬ g'euˆ oˇ ve yawˇ mui kuiˬ awˬ coˇ suhˆ tehꞈ awˬ g'euˆ ba laˇ k'o, shiˉ e g'uiˇ e nyi sha yaˇ. Oˇ ve awˬ mui kaꞈ ceh mawˬ a. K'awꞈ yaꞈ la ve chaw, teˇ pawˆ lehˬ, peuˬ k'aˇ hpoˉ e, teˇ moˍ lonˉ taˆ la ve chaw, chi a htoꞈ ma moˍ le k'oˆ piˇ leh, chaw ha lehˬ lonˉ yaˇ awˬ moˍ ceˇ. Ha lehˬ lonˉ yaˇ awˬ moˍ. Hk'e k'o nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve ha lehˬ lonˉ yaˇ, ha lehˬ lonˉ yaˇ k'oˆ ve chaw, ha lehˬ kuiˬ maˇ heˆ ceˇ yaw k'o, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ kuiˬ haw chiˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ haw gaˬ la ha lehˬ lonˉ yaˇ k'oˆ ve k'o, hk'e te ha lehˬ lonˉ yaˇ chaw moˍ taˆ e chehˇ ve a. Ngaˬ hui chaw mawˇ oˇ htaˇ kaꞈ nawˉ hkehˉ chehˇ ve chaw mawˇ shaˍ ve oˇ teˇ moˍ law. Oˇ ve chi coˬ taˆ la leh peuˬ la yoˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, ngaˬ meh htawꞈ kaꞈ coˬ k'awꞈ taˆ la. Hk'e te leh ngaˬ mawˬ leh, laꞈ sheh chi lawˉ puˍ, nawˬ haꞈ tawˇ yaw tuˬ, naˍ baꞈ nyiˇ g'a leh naꞈ uˉ te a laˇ hk'e k'oˆ la. Te yawˇ naꞈ uˉ te a laˇ ve chaw, yawˇ awˬ hk'aw a yehˉ k'o meuꞈ ve kaˆ ve naˬ ve gawˬ ve, naꞈ ehˉ ceuˬ lehˬ maˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ ceh tiˉ haw ve mvuhˇmiˬ g'a chehˇ a shaw, nawˬ maˇ laˬ sheˍ hk'e k'oˆ la. Shu laˬ tuˬ a hkawnˍ a piˇ a sheˍ hk'e k'oˆ leh, yawˇ oˇ k'awꞈ taˆ e. Mvuhˇ naw geh leh awˬ viˉ awˬ nyi hpoˆ chehˇ a ve oˇ suhˍ ve, yawˇ haꞈ yuˬ ve mvuhˇ taˆ e la. Oˇ hk'e te a leh, ngaˬ shaˍ a chaw, hkeuꞈ nuˇ Yeˍsuˆ liꞈ g'aw kuiˬ ca k'awꞈ nyi k'oˆ laˇ. Yawˇ ngaˬ g'uˇ suhˍ hk'e te g'aꞈ to chehˇ ve naˉ hk'e le le. Yeˍsuˆ liꞈ g'aw kuiˬ k'oˆ ma, a ma liꞈ le k'oˆ piˇ leh, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ g'aw ve ne, coˇ taˆ tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, hk'e te nuˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ ve kaꞈ, chaw awˇ moˍ pehˬ daꞈ la oˇ kaꞈ, chaw awˇ moˍ pehˬ daꞈ ve chaw, awˬ moˍ lonˉ g'oꞈ k'aˇ hpu g'oꞈ e chi teˇ moˍ awˬ hk'e oˇ te leh, teˇ moˍ loꞈ e tuˬ ve te chehˇ a. Hk'e hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ chaw g'oꞈ k'aˇ hpuiˉ e veuꞈ leh, taˇ poˆ chi hk'e pfuhˇ leh law ve, shehˆ moˍ teˇ moˍ oˇ nuˇ hk'e, oˇ ve chaw maˇ jaˇ leh veuꞈ k'a nehˉ hk'e te veuꞈ leh, a htoꞈ ma g'a cawˬ ve chaw, oˇ ve k'oˆ piˇ oˇ ve a, Yeˍsuˆ aꞈ maˇ yonˍ ve, Yeˍsuˆ aꞈ maˇ ca ve chaw, neˇ haꞈ oˉ k'oˍ pui ve, shaˉ g'awˇ oˉ k'oˍ pui ve, suhˆ baˆ oˉ k'oˍ pui ve chaw hk'e k'oˆ laˇ. Mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ moˍ k'awꞈ huˉ a, mvuhˇ ve awˬ hk'e veuꞈ k'aˇ kaꞈ oˇ tawˍ kawꞈ ma hk'e te veuꞈ leh, aˉ poꞈ kaꞈ chi hk'e chi leh chi sehˉ dehꞈ leh, piˍ kuiˬ tiˉ tiˉ dehꞈ leh, oˉ k'oˍ mvuh chi kaꞈ hawˉ ceh nuˇ leh hk'e te gaˆ pfuhˍ gaˆ shawˍ leh, mehˆ shiˍ k'o chu chu, a, hkui sheh chi awˬ mvuhꞈ k'aˉ ku teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e awˬ pui pui ceh ceuˬ leh, mvuhˇ ve a ma chaw le k'oˆ piˇ leh, suh jawˇmawˇ awˬ moˍ k'oˆ laˇ mawˇ. Suh jawˇmawˇ chi a, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ chaw aꞈ tiˇ pehˍ ve, tsuhˇ tsuhˇ cawˬ e shu aꞈ cheꞈ pehˍ ve mvuhˇ teˇ moˍ yoˬ k'oˆ laˇ. Oˇ hk'e te shu, ngaˬ shaˍ laꞈ chu Yeˍsuˆ liꞈ g'aw ve k'awꞈ hoˉ nyi k'oˆ laˇ. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'ai. Oˇ kaꞈ, awˬ chaw awˬ meh awˬ maˇ g'aw law. Yawˇ k'aw jaw aꞈ taˆ e leh, chi veuꞈ k'aˇ hpfuhˇ teˇ moˍ a, aˬ moˍ teˇ hk'e k'o, yawˇ k'ai k'oˆ laˇ k'o nuˇ taˆ e mehˍ chi teˇ moˍ. Chaw chi teˇ moˍ Yeˍsuˆ k'aw jaw aꞈ taˆ e leh huˉ a leh, awˬ htehꞈ oˇ te a ve nyi sha jaˇ hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ hteˇ te leh, oˇ kaꞈ awˬ meh maˇ g'aw laꞈ sheh ceh hk'e te a laˇ ve a. Taˆ e ve hk'a peu a, taˆ e leh nuˇ yehˬ miˉ hk'aw loꞈ a laˇ ve a. Yehˬ miˉ hk'e hpaw baˬ la ve a, awˬ g'euˆ tawˆ la ve k'o, nyi sha ve k'o, oˇ kaꞈ awˬ g'euˆ tawˆ la ve. Awˬ g'euˆ oˇ ve, yawˇ yehˬ miˉ tehꞈ nuˇ leh ngaˉ hoꞈ a k'o, awˬ g'euˆ oˇ ve yawˇ veuꞈ k'aˇ oˇ ve aꞈ cheꞈ tcuhˉ peu-eˬ, awˬ g'euˆ taˆ e peuˬ a laˇ ve a. Hk'e te leh, Maˇ jaˇ chaw k'o, meuꞈ shehˉ k'ai ve, oˇ ve taˆ e peuˬ a leh, chi hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ chaw, chi beuꞈ k'aˇ hpuiˉ g'a ve chi a ma awˬ moˍ le k'oˆ piˇ leh, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ ceˇ chi. Chi awˬ hk'e k'o, oˇ ve loꞈ e peuˬ a leh, Shaˍ laꞈ-oˬ, a ma teˇ ngaˬ ve awˬ meh maˇ g'aw laˇ mawˬ k'o laꞈ sheh hk'e k'ai k'o, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ nawˬ ve awˬ meh aꞈ k'oˆ leh bon maˍ ve aˬ, k'o taˇ teˇ baꞈ kaꞈ yawˇ maˇ heuˆ. Bon ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yuˬ tawˆ leh maˍ toˇ a ve, iˉ kaˆ kaꞈ g'a tuˬ ve, iˉ kaˆ kaꞈ nyiˇ chi shehˆ chi g'aˇ tuˬ ve teˇ pawˆ k'ai ve, ngaˬ ve awˬ meh haˆ g'aw hk'e k'oˆ k'o laꞈ sheh maˇ jaˇ chi laꞈ sheh laꞈ mehˆ meuˬ chehˇ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hk'e te leh, Yeˍsuˆ awˬ tawˇ maˇ yaw k'awꞈ te leh hk'a dehꞈ nyi a. A mvuh hk'e gaˬ leh, awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve k'o nawˬ hui laˬ tuˬ ve, awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ a ve chaw, miˉ chaw hk'e k'ehˆ leh, suhˆ caꞈ feu jawꞈ ve diꞈ k'uˉ mehˆ taˉ hk'e ve ce la k'o chaw maˇ mvuhˬ jaw. Yawˇ nawˬ ve kanˉ hk'e ceh te a kaꞈ awˬ meh maˇ keu laˇ k'oˆ leh, laꞈ sheh te suhˆ caꞈ fuiˍ hpehˇ leh, Yeˍsuˆ laꞈ sheh hk'e te a ve awˬ mvuhˇ hk'aw hk'aˇ suh suhˆ diꞈ ehˉ mvuhˇ yehˬ g'a awˬ moˍ, suhˆ diꞈ ehˉ maˇ kehˬ daꞈ jaˇ ve chi hk'e ve awˬ hpaꞈ dawˇ dehˇ g'aꞈ, awˬ hpaꞈ teˇ hpaꞈ kaꞈ maˇ k'a mawˬ mvuhˇ kaꞈ, mvuhˇ hk'aˇ suh yaꞈ ve, mvuhˇ hk'aˇ suh yaꞈ ve cawˬ. Yeˍsuˆ aꞈ maˇ luˬ maˇ ca ve chaw oˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e laꞈ sheh hk'e te laˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'awꞈ nawˉ k'ai, oˇ shaˍ oˇ teˇ moˍ hk'awꞈ nawˉ k'ai. K'o chi teˇ moˍ chi Yeˍsuˆ aꞈ maˇ yuˬ maˇ ca leh, Yeˍsuˆ tawˇ kaꞈ maˇ yaw, tawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ga laˇ kaꞈ oˇ kaꞈ g'a loꞈ e law. K'o oˇ ve peuˬ ha leh, oˇ teˇ moˍ nyi suh jawˇmawˇ moˍ mvuhˇ g'a laꞈ sheh hk'e te laˇ ve, mvuhˇ ceˇ teˇ moˍ tiˉ hk'aw hk'aˇ suh, suhˆ diꞈ ehˉ jiꞈ mvuh duˇ ve, mvuhˇ ceˇ peuˬ leh, shaˍ chi hkeuꞈ nawˉ shi ve shehˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ nyi heh k'oˆ laˇ. Hk'e te nawˬ kaꞈ a ciˉ g'a taˆ e maˇ gaˬ ve law. Gaˬ ha laˇ ve yoˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ shaw yoˬ, miˉ hpeꞈ tuˬ kaꞈ shaw a law ve yoˬ. Chi awˬ moˍ lonˉ taˆ e chehˇ ve, nawˬ hui leh maꞈ cawˬ laˇ chi k'oˆ na k'o, cawˬ ceˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Mehˉ awˬ k'o, yawˇ liꞈ dawˇ nyi a nyi shaˍ k'o, yawˇ liꞈ dawˇ coˇ tehꞈ ve yoˬ. Hkeuꞈ a nyi a ve, a cawˬ law cawˬ law. Laꞈ sheh hk'e te a laˇ ve awˬ moˍ lonˉ taˆ e ve nawˬ yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chi, shi shehˉ teˇ hk'awˇ a k'o nawˬ kaꞈ yuˬ law. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'ai kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ, nawˬ kaꞈ loꞈ e a laˇ ve chi nawˬ awˬ hk'aw nyiˇ chi g'aˇ hk'a peuˬ ve nawˬ huˉ leh, toꞈ hk'e teh leh, awˬ hk'oˆ laꞈ shawˍ teh a ve ceˇ a shu yawˇ yawˇ. Oˇ kaꞈ loꞈ e chaw teˇ hpaˍ k'o a shu yawˇ yawˇ laꞈ shawˍ yuˬ leh nawˬ taˆ e ve. Hk'e k'o, awˇ ngaˇ chi g'aˇ k'ai la k'o, shi uˉ tcuhˍ k'o teˇ g'aˇ g'a. Oˇ ve aꞈ nyiˇ g'aˇ chi leh hk'awˇ laˇ k'o, laꞈ sheh hta ve law nawˬ kaꞈ kaꞈ. Ngaˬ k'oˆ piˇ, laꞈ sheh hta ve chaw kawˆ ve cawˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ laꞈ sheh hta chehˇ mawˬ a yaˇ k'oˆ piˇ k'o, hk'e k'o oˇ hk'e te leh, laꞈ shawˍ chi yuˬ k'ai ve maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ shi uˉ tcuhˍ g'a, teˇ hpaˍ k'o taˇ hpuˆ hk'e g'a, teˇ hpaˍ k'o shehˉ shiˍ g'a, teˇ hpaˍ k'o naˍ liˍ chi hk'e hk'aw dawˆ tuˬ hk'e ceh g'a. Hk'e te ngaˬ shaˍ laꞈ k'oˆ piˇ, a maˇ teˇ sha ni laꞈ shawˍ meh a shuˍ daꞈ law yaˇ nehˬ k'oˆ piˇ a. Yawˇ ngaˬ k'awꞈ nyi a leh, laꞈ shawˍ k'oˆ teˇ shuˍ daꞈ ne, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ nyi, nawˬ maˇ chaweh shiˍ k'o maˇ chaweh g'a g'euꞈ k'o, nawˬ maˇ shiˍ maˇ k'o maˇ g'euꞈ k'o, nawˬ ve awˬ nawˬ mawˇ yoˬ, miˬguiˬ hk'oˆ mawˇ hpu shi taˇ shaw hpoˆ, nawˬ shaw hpoˆ k'o nawˬ mawˇ nawˬ hk'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ, hk'e k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ shaˍ chi hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o shi uˉ tcuhˍ teˇ maˬ hpawˇ taˇ-oˬ ve yoˬ, k'o taˇ sheˉ taˇ. Hk'e k'o nawˬ teˇ hpaˍ k'o nyi, awˬ ha dawˆ tuˬ teˇ maˬ hpehˇ g'a taˇ ve k'o, teˇ hpaˍ k'o naꞈ muiˬ taiˍ teˇ maˬ g'a ve g'aꞈ nuˇ loꞈ e. Nuˇ loꞈ e ve chi, nuˇ viˉ laꞈ shawˍ yuˬ leh, yehˬ miˉ teˇ maˬ cawˬ shawˍ nuˇ kaꞈ hpaw laˇ ve chi awˬ g'euˆ tawˆ laˇ ve k'o, oˇ, chaw ca nyi leh, miˬguiˬ hk'oˆ a maˇ cawˬ oˇ hk'e, awˬ g'euˆ laiˉ ceuˬ laiˉ shiˉ tawˆ la ve, nuˇ ve awˬ na k'o, nawˉ baˬ te g'a hk'e te huˆ a ve, nyi sha jaˇ. G'uiˬsha ve venˇ lonˉ nuˇ awˬ yoˬ, shi ve shehˉ ve, shi maˇ heˆ shiˍ yehˬ miˉ hk'aw ve chi k'oˆ laˇ k'o, hk'e k'o nuˇ awˬ hk'aw pawˍ maˇ g'a k'ai a. Ngaˬ haꞈ nawˬ nuˇ k'ai k'o maˇ k'awꞈ la hk'e k'oˆ laˇ. Hk'e te nuˇ kaꞈ nyi ve, ngaˬ nyi ma shiˍ kaꞈ pa ve laˇ-oˬ. Nyi ma haꞈ ve k'awꞈ la ve maˇ dawˇ, k'ai ve teˇ dawˇ, k'ai gaˇ ve teˇ cawˬ ve. Hk'e k'o nuˇ kaꞈ loꞈ-e ve chaw chaw, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ shuˍ, veuꞈ k'aˇ hpawehˇ veuꞈ leh, g'uiˬ ve i ve kaꞈ maˇ cawˬ, hk'a shuˍ shuˍ te leh, awˬ shaˍ chi kaꞈ pa peuˬ nehˬ haˉ ve maˇ heˆ. K'oˆ mehˆ kaꞈ, g'awˇ-e tehꞈ maˇ heˆ, hteˇ-e tehꞈ maˇ heˆ. Nyi sha ve chaw nuˇ teˇ moˍ nuˇ loꞈ-e ve, ha lehˬ ha k'a laꞈ sheh caˉ daꞈ ve laˇ. Ngaˬ kaꞈ hui ve maˇ k'awꞈ la gaˇ. Nyi ma nuˇ tiˉ k'ai gaˇ ve. Hk'e te chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shawˍ